Maluk sira, atu komemora Loron Nasionál Tasi ba tinan ida-ne'e ho nia tema promove no proteje tasi liuhusi tara bandu ne'ebé sustentável, Ministériu Komérsiu Indústria realiza feira ba produtu lokál ne'ebé partisipa husi grupu 60 husi munisípiu Dili no mós munisípiu sira ne'ebé besik iha kapitál Dili. Husi grupu sira-ne'e, feira ne'e sei hala'o durante loron tolu hahú ohin no sei termina iha loron 7 fulan Juñu tinan 2026. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ami sei halo entrevista ho Ministru Komérsiu Indústria no mós partisipantes grupu sira ne'ebé daudaun ne'e promove sira-nia produtu lokál iha Feira Oseanu tinan 2026 ne'ebé hala'o iha Largo Lecidere. Realiza feira, objetivu ida maka atu komemora Loron Nasionál Tasi. Sin, ita kontribui para oinsá ita fanun konsiénsia ita hotu-hotu nian katak tasi maka ita-nia moris, tasi maka vida, i Timor mak tasi. Sensibilizasaun ne'e tenke la'o hela de'it, la'ós de'it ita komemora Loron Nasionál Tasi ninian. Maibé ida-ne'e atu bolu hanesan prosesu konsientizasaun ida ba ita hotu-hotu katak importánsia husi tasi ne'e hahú husi ita-nia an. Katak ita kontribui atu labele estraga ambiente tasi nian, ninia biodiversidade, ai-parapa sira, ita labele soe lixu arbiru. Husi prátika ne'ebé mak ita bele halo loroloron. Tanba ne'e mak através husi atividades ne'ebé maka no governu konstitusionál, liñas ministeriais sira organiza, liuliu maka ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hanesan pioneiru ba iha promosaun, sensibilizasaun kona-ba importánsia husi tasi ne'e, ne'ebé la'ós ita komemora de'it. Maibé tempu para ita foti asaun, asaun konkretas através husi ita-ninia envolvimentu direta para oinsá ita bele kuidadu ita-nia ambiente, liuliu mak ambiente tasi ninian. Ne'ebé atividade sira hanesan ohin ita iha karnavál, iha feira, ita kontinua promove, ita kontinua konserva i proteje ita-ninia tasi. I importante liu mak ita hotu-hotu tenke iha partisipasaun ne'ebé mak ativu atu kuidadu ita-nia tasi. Ho eventu ne'e husi Ministériu rasik realiza feira. Produtu saida maka MCI lori mai halo iha feira ne'e no grupu hira, no orsamentu hira maka governu koloka ba iha eventu ne'e? Ita konvida iha 60 grupu. Ita fó importánsia ba grupu sira ne'ebé maka artezanatus ne'ebé maka halo sasán, lixu balu ne'ebé maka sira halo resiklajen. Husi plástiku ne'e halo resiklajen ba produtus oioin ne'ebé maka iha valór ekonómiku. Ida-ne'e mak ita promove, iha tan produtu artezanatus ne'ebé maka iha mensajen kona-ba tasi ninian ne'e. Hanesan tokar, agora ida-ne'e produtu kona-ba halo resiklajen be lixu plástiku ne'e ba fali produtu oioin. Iha mós produtu artezanatus sira seluk ne'ebé maka sai nu'udar ita-nia identidades. Hanesan tais, iha tan produtu indústria ki'ik ninian, transforma marunggi sai mina, sai marunggi uut, ne'ebé mak iha valór nutritivu. Inklui mós ho produtu artezanatu husi sira nuu ninian. Ne'ebé ida-ne'e mak ita hakarak kontinua promove kontribuisaun reál ne'ebé mak mai husi ita-nia grupu mikro, pekenas i médias empreza sira-ne'e. I nune'e mós ho tan grupu kulinária ne'ebé mak ita konvida para sira mós, além de ita komemora, iha mós hanesan sira mós bele hetan netik rendimentu ruma husi atividades ne'ebé mak agora ita halo hela ne'e. Sira-ne'e mai husi munisípiu hotu? Lae, sira ne'ebé mak grupu ne'ebé mak husi munisípiu ne'ebé mak besik-besik sira-ne'e. Hanesan Limsa, husi Manatuto, husi Aileu, i ho tan grupu sira lubuk ida ke sai nu'udar parseiru ba iha Ministériu Komérsiu no Indústria. Orsamentu ne'ebé maka ita uza hodi realiza eventu ida-ne'e, iha por volta 50 mil. I eventu ida-ne'e la'o durante loron tolu ninia laran. Ministru nia avaliasaun kompara eventu ohin, tinan 2026 ho 2025 ne'e, ninia responde be envolvimentu oinsá? Sin. Se ita kompara ho atividade tinan kotuk ne'e, tinan ida agora ne'e, ema barak maka partisipa, envolve grupus oioin. Ne'e signifika katak iha ona responsabilidade ida ne'ebé maka ita-nia komunidade sira, ita-nia akadémiku sira, ita-nia joven sira, sosiedade sivíl sira, ne'ebé hotu-hotu iha ona konsiénsia komún ida katak ita hotu mak tenke responsabiliza, ne'ebé husi partisipasaun ativu husi ita-nia komunidade sira ne'e hatudu katak ita hahú ona konsiensializa ita-nia an, katak ita mak sai na'in protetór ba ita-nia ambiente, liuliu mak ba ambiente tasi ninian. Ne'ebé mak ohin loron ita komemora loron nasionál ba tasi nian. Ministru, grupu sira ne'ebé mai ne'e, sira mai fa'an sira-nia produtu. Maibé sira mai ne'e hetan insentivu husi governu. Sin. Sin, ita fasilita sira. Alende sira fa'an sasán, sira lori mós sira-nia produtu mai husi munisípiu balun ohin ami temi. Ita mós insentiva sira ho orsamentu uitoan durante sira-nia be, sira partisipa iha eventu ida-ne'e. Ba eventu komemorasaun Loron Nasionál Oseanu ba tasi nian ne'e, alende feira karik, Ministériu MCI nia knaar seluk ba eventu ne'e rasik oinsá? Karik organiza konsertu ruma. Sin. Tanba ida-ne'e ita hola responsabilidade ita hotu nian ka lae. Ne'ebé husi parte ministériu ninian, hanesan ami temi katak ita mós promove hela ba produtus husi indústria ki'ik nian ne'ebé maka halo prosesamentu ba resiklajen, ba iha produtu sira ne'ebé maka iha valór ekonómiku. Ho mós produtu artezanatu sira ne'ebé mak ho iha temátiku kona-ba tasi nian. Ne'ebé ida-ne'e mak ita ke durante ida-ne'e mós sira hetan mós akompañamentu, ita halo promosaun, tantu através husi eventu sira hanesan ne'e, no mós eventu sira seluk, ya, feira la'ós iha nivel nasionál de'it, maibé mós iha nivel internasionál. Ne'ebé ita dehan katak promosaun ne'e faz parte ita dezenvolve konsiénsia ida kona-ba ita hadomi ita-nia produtu. Hadomi ita-nia tasi i hadomi mós ita-nia produtu. Obrigadu. Ya, ami ohin partisipa iha feira loron ohin ne'e, ami lori hanesan ami husi artezanatu ho Manu Makerek nian. Ne'ebé hanesan ami lori pasta, karteira, bote makerek, ho beti-oan sira-ne'e, lapis fatin, hanesan lapizeira fatin, bote makerek, depois karteira tais sira-ne'e, hanesan asesóriu gantungan sira-ne'e. Ne'e presu hira, hahú husi folin hira ba hira? Ami iha ne'e ne'e, ami-nia presu ne'e maka 10 dolar tun mai 8 dolar, 5 dolar. Só tais ne'e maka hanesan ami kombinasaun ne'e maka ami bele fa'an to'o 20, 25. Tuir feira ne'e governu fasilita fó osan uitoan ka lae, mai to'o Dili ne'e? Ami hanesan sira fó hanesan konvida ami mai hanesan husi grupu-grupu, maibé seidauk ida, seidauk fó. Mas lori mai fa'an ema hola ka lae? Hanesan ohin daudaun ne'e ema sosa. Kona-ba produtu ne'ebé ami aprezenta iha feira mak hanesan bikan, buli, kaneka, sinjerus, kanuru, babadook, no mós ai-funan sira ne'ebé mak ami prodús husi ai, no mós nuu, no mós mainan sira ne'ebé mak hanesan ami prodús ba labarik joven sira. Ne'e halo husi ai hotu ne'e? Halo husi ai ho nuu. Nuu nia kulit? Nuu nia kulit ne'ebé ema soe mak ami hanesan ami foti hadi'a fali ba sasán sira ne'ebé mak ema barak gosta atu uza. Ne'e prosesu halo ne'e, loron ida halo, mais ou menus halo hira? Bikan ho asbak sira-ne'e, ho tan sira seluk ne'e. Kona-ba bikan ne'e loron ida halo lima, neen. Kona-ba asbak ne'e loron ida halo 10, 10 resin, hanesan ne'e. Ne'e uza mákina manuál ka? Uza mákina manuál. Ne'e fa'an hira-hira? Kona-ba asbak fa'an ida 2 dolar 50 sen. Kona-ba bikan ho nia matan fa'an 25 dolar. Ida matan laiha fa'an 20 dolar. No mós babadok fa'an ida 25 dolar. Ho tan pot bunga. Pot bunga fa'an 2 dolar 50 sen. Buli ho kaneka paket ida, buli ida kaneka haat fa'an 20 dolar. Ema hola ka lae? Ema hola. Foin tuir, bá feira ne'e, foin ba tuir ne'e ka, antes ne'e tuir ona? Antes ne'e tuir tiha ona. Tuir iha Dili de'it, tuir iha? Tuir iha munisípiu mak hanesan Viqueque, Aileu, Lospalos, inklui Dili. Ita-boot sira